Tau fakafetaʻi, fakamālō, Hōsana ʻofa ʻi ʻAlo, ʻi Sione ʻa e toki lalo. Tau fakafetaʻi, fakamālō, Hōsana ʻofa ʻi ʻAlo, ʻi Sione ʻa e toki lalo. ʻE ka matuʻu ʻo ma Ke ke hoko ʻEiki ko e kapiteni ʻo e iiki vaka ni. Ke ke fai folau ʻi he moʻui, Sīsū ke ke tokoni. ʻEiki ko e kapiteni ʻo e iiki vaka ni. Ke ke fai folau ʻi he moʻui, Sīsū ke ke tokoni. Haleluia, haleluia, haleluia. Thank Ko Hili mei he kamata ʻaki e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni ko e 472 mita 68. 472 mita 68. Māmani ʻoku tatau ia mo e vaha folau, kulu ʻa hono peau pea fasi ʻa e fau. Kāinga, fakakaukau he ʻoku funga afu. 472 mita 68. Kātaki muʻa, kamata hilo mo lotu he efiafi. Māmani ʻoku tatau ia mo e vaha folau. Kulu ʻa hono peau pea fasi ʻa e hakau. Kāinga, fakakaukau he ʻoku funga afu. ʻOku puʻu toutou pea hulu hono ʻau. Tuku atu ki he hau ke ne angi he folau. Pea ka lōmekina au, Sīsū kau kapoʻi au. Pea ʻe fakalongolongo he ʻoku matangi tō. Pea ʻe holo tuku pē ki he ʻAlo. Heʻikai ngoto, ko e toutai poto. Kātaki ʻa e fakahua lalao ʻetau muʻa. Tuli ʻetau fua ke maʻu ʻa e fonua. ʻE ongo pē ʻa e naua ʻo e fonua. Laumālie ʻo e ʻOtua te ne taki kitaua. Maʻu ʻa e fonua kuo teu ʻi ʻolunga. ʻAfio ai ʻa e ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani. Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e hau taʻeliua, ko e fakaʻeʻa ʻo pule. ʻAoniu ko ia he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻO faka- ke māfimafi ki he meʻa kotoa. Māfimafi koe ke fai fakamoʻui. Pea ʻoku ke māfimafi ke fai meesi. Kuo taʻe mai ʻa homau laumālie he efiafi fakakoloa ni. ʻI he efiafi tuku ʻo e taʻu ko eni. ʻO e hā pea ʻe ai ʻa e māfimafi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfio. Moʻoni, moʻoni naʻe toka mai ʻemau ʻamanaki mei he kuohili ki he pō tuku ʻo e taʻu. Kae talaʻehai naʻe faingofua e fononga naʻa mau fai. Moʻoni pē ʻa e punake naʻa mau hiva atu. Folau naʻa mau fai he māmani ko eni ʻoku fakatātā ia ki vaha. Lahi ʻa hono ngaahi peau, pea ʻoku fasi hono ngaahi hakau. Toutou ʻa hono ngaahi matamataʻau. Kae mālie e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Naʻa ne fai e moʻui ko e fohe ʻi he efiafi. Mālie ange ia e folau ʻa e kau vaivai. Ko hoʻo kau mo hoʻo tokoni. Talamai ʻoku mapelu ʻa e mālohi kotoa pē he ʻunivēsi ki hoʻo ʻAfio. ʻIlonga ha tui ʻi langi mo māmani ke peluki ʻa honau tui ʻo punou ki hoʻo ʻAfio. Pea heʻaki ai ʻa honau leʻo, ko koe pē homau ʻEiki. ʻEiki ia ʻo e meli. ʻA ia naʻa mau toki fakamanatua. Moʻoni, moʻoni ʻoku ʻikai te mau ofo ai. He ko hoʻo taau ia ke fai pē homau ʻofa ai. Fai pē homau tataki. Mālie ange ia e fononga ʻa e kau vaivai. Mau fakatōmapeʻe ho Saione he efiafi ko eni. ʻO kole fakamolemole atu ki he ʻAfio. Moʻoni, moʻoni naʻa mau nofo pē ʻi ʻapi moli. ʻO ke fai ai homau sani pea fai ai homau uiki. ʻI he fungani ʻo e fakakoloa mo e fakatupu ʻa e ʻAfio. Kae tau mai ʻa e hounga. Tau mai ʻa e hounga ki he angahala. ʻA e ʻofa tō matakakano kuo ke fai. Kuo mau tangi ai ke mau tatau mo e ʻAfio. Kapusi ai kimautolu ki tuʻa. Pea kuo mau fū hala ai ki he ʻAfio. Fakamolemole lahi atu ʻe ʻOtua, tōnga fai homau ʻulungaanga. ʻIkai te mau ngata homau ngataʻanga. Ka mau kakapa atu ki he meʻa ʻoku ʻikai ʻamautolu. Mālō mo e fai tāpuaki lelei ʻa e ʻAfiona. ʻOku mālie ai e fungavaka loto Selusalema. Mālō ʻoku fakakoloa pē hoʻo tamaioʻi. Tama Pilinisi Kalauni. ʻE ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻA e Fuifuilupe. ʻA e ngaahi ʻānau ʻo Melie. Ke ʻaʻau pē muʻa hono fakafonufonu atu siʻonau fale. ʻA e tāpuaki fakaʻotua. Taau kimautolu ke mau fakamālō. Mālō ʻoku malu pē ʻa Hamatau kae ʻumaʻā kātoa ki Kuika. Vaʻa fonua. Fai tāpuekina pē muʻa mei langi na, fatongia mo e lakanga, tokoni, poupou ai ʻa koa. Muka mo e moto e efiafi ʻoku mau ʻi ai. Ke lau māuiui pē hoʻo tākanga ngoue. Ke fakalaumālie pē mau tangataʻeiki palesiteni, mālō. ʻA e fakatōtō ʻoku fai. Ke fai ʻi ha langi ʻoku maʻa. ʻO fai ʻa kimautolu ke mau kolea maʻa kinautolu e taumuʻa. ʻA e ngaahi ʻāngau melie ki hoʻo tamaioʻeiki, ke ʻaʻau pē muʻa ia ʻe ʻOtua. Mālō ke fakakoloa ai e pule ʻo e vahefonua. ʻA e mafatukituki e fatongia mo e lakanga. Tokoni poupou ai ʻa hoʻo ʻAfio. Ki hono fale ke lōmatolo ai hoʻo ngaahi ʻalo. Mālō ʻoku fakakoloa pē ongo vāhenga. ʻA e kau ala ʻo e puha ʻo e fuakava. Siʻona loto fale ke fai tāpuekina pē muʻa mei ai. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau faifekau kotoa pē. Ko ena e kau sētuata kuo fatongia ʻo e tau. ʻIkai ngalo he maʻu lotu siʻi kau fineʻeiki uitou pule. ʻA e toutuʻa ʻo Saione ko e hanga taha pē ke fonu e. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau faifekau poupou mei loto fale. E kau malanga, kau ako nofo. Mau tekaki pē ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻoku fakakoloa pē siʻi kau hiva tā e hape ʻo mau Saione. ʻOku malu ai ʻa e talavou mo e finemui. ʻA e kau tautuaʻanga mei Tamuini. Mau tekaki pē ki ai. Siʻi kau leʻo e molumalu ʻo mau Saione. Lakanga ia naʻe fai hono ʻāngaua mei toafa. Taumaiā ke hoko ko e leʻo matapā ʻi he fale ʻo Silo. ʻUmaʻaki ke aʻusia ʻe he fua ʻo e malanga ʻa e fakakoloa ʻo e ʻEiki. Mālō ʻoku mau maʻu ʻa e efiafi ni. ʻIkai ngalo he mau lotu siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻA siʻi kau faifekau fakamovete ʻi he ngāueʻanga mamafa ʻo e efiafi. ʻA e kau sētuata kuo fatongia ʻo e tau. Mau luva pē ki hoʻo ʻAfio. Fai tokonia pē muʻa mei hoʻo ʻAfio. Mālō ʻoku malu pē ʻa e siʻi ngaahi ongo vahefonua kaungā. ʻIkai ngalo ʻa ʻIkapote, nautolu pē mei Natonu. Mālō ʻoku fakakoloa pē ʻa Vikosi, nautolu pē mei Motu-Sauta. ʻA e ngāue ʻoku fai, langa lotu ʻoku fai ʻe ʻOtua tokoni, ke fotu ai Laumālie. Mālō mo ke fai tāpuaki lelei pē siʻi kau taki ʻo e fonua muli ʻoku mau ʻalu. Palēmia kaungā mo e kau minisitā. Fakakoloa pē mei hoʻo ʻAfio. Mālō ʻoku mau maʻu e efiafi ni, ʻikai ngalo ʻa ʻEsieli kaungā kinautolu ki he ngaahi ʻapitanga ʻo e kau katoka e vaivai. ʻIkai ngalo kinautolu e kau faingataʻaʻia ʻi falemahaki ni. Kinautolu ena ʻi ʻapi-pōpula ke fakaʻulu atu hoʻo maama. Manatua e masiva mo e tukuhāusia he funga ʻo e fonua. Fai mei langi na siʻonau tauhi mo honau tataki. Tau kimautolu ke mau fakamālō. Mālō. Mālō ke kilingia pē fuka e lotu Tonga. ʻI lā ko e fie pē homau tuʻi ka ko e pani ia ʻe ʻAfio. Mo finangalo taha mo hoʻo tamaioʻeiki ha meʻa lelei fakalūkufua ai e siasi, ʻa e puleʻanga. ʻA e mā e fonu. Mālō ʻoku fakakoloa pē Kuini mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Palēmia kaungā e kau minisitā ngāue ʻi homau puleʻanga. Fotu ai e Laumālie ʻo e ʻAfio. Mālō ʻoku fakalaumālie pē siʻi kau taki lotu. Fua e kau ala ʻo e puha ʻo e fuakava he pō ko eni. Tokoni mai Laumālie. Mālō ʻoku fakalaumālie ai ʻemau tangataʻeiki palesiteni. Kuli fohe ʻoku fai he fungavaka tākaua mo hoʻo tamaioʻeiki. ʻOua naʻa ngalo siʻono loto fale ke fai tāpuekina pē. Mālō ai ʻa e talēkita pule mo siʻono fale. Mālō fakakoloa pē ʻa e sekelitali lahi ʻo e siasi. ʻO maʻa siʻono loto fale. Ko ena e pule ʻo Tongatapu. Siʻi kau pule kotoa e ngaahi vahefonua. ʻOku maʻu ai ho ngaahi moʻoni fakaʻotua. Taau ke mau fakamālō. Mau hanga atu ʻOtua ki ho ʻAfio. ʻA e ngāueʻanga ʻo e pō ko eni. Mole mamaʻo ha mālohi, ha taukei. Noa atu Laumālie, hāʻele mai ko e malanga ʻi hoʻo malanga. Pea ke folofola ʻi hoʻo folofola. Tuku ke mau tūʻuta, mātuʻu ki he taulanga ʻoku fai ki ai ʻemau ʻānaua. ʻAʻau muʻa ʻe ʻOtua e meʻa kotoa pē. Kae mālie toʻo fatongia ē. Lī ki lalo e poto ʻo e tangata kae ʻai ho Laumālie ʻo fai homau fakakoloa. Tuku ke mau puna salulu ai ʻi hoʻo folofola. Hoko ko e tūhulu fonongaʻanga ʻoku mau fai he taimi fita ni. Iku atu ai ʻemau fakamālō. Huafa ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e folofola ʻe makatuʻunga ai ha lēsoni ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻi he 60 Mālie, Saame. ʻE lava pē ngaahi veesi ai, pau konga e lēsoni. 60 Mālie, Saame. ʻI he kamata pē mei hono hiva, mei he ʻosi. Saame 60, hiva ʻo e veesi, 12 ʻo e veesi ko e ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko hai te ne ʻomi au ki he kolo mālohi? Ko hai te ne aʻutaki au ki ʻĪtone? ʻE ʻOtua, ʻe ʻikai te ke fai ia ʻa koe kuo ke liʻaki ʻakimautolu. ʻA koe, ʻe ʻOtua, naʻe ʻikai te ke ʻalu mo ʻemau kau tau. Kuo ke tuku kiate kimautolu ʻa e tokoni mei he mamahi. He ʻoku taʻeʻaonga ʻa e tokoni ʻa e tangata. Ko e meʻa ʻi he ʻOtua te tau fai mālohi ai. Ko ia ia te ne malaki hifo hotau ngaahi fili. Kātaki, ʻi he ʻaho ni ʻa e lēsoni. Tau toe hiva ʻi he 653, mita 1111. 653, mita 1111. ʻOtua ko ʻemau Tamai, naʻa ke ngaohi ʻa māmani, ʻe ʻū fetuʻu mo e laʻā, ʻū palanite mo e māhina. ʻOku mau siʻi hūfekina, ʻoku mau kāinga. 653, mita 1111. Kātaki, meʻa ʻaki ʻa e toe hiva. ʻOtua ko ʻemau Tamai, naʻa ke ngaohi ʻa māmani, ʻe ʻū fetuʻu mo e laʻā, ʻū palanite mo e māhina. ʻOku mau siʻi hūfekina, ʻoku mau kāinga. hūfekina ʻemau kāinga taimi. Ko e ʻEiki ko e mavā, pule taupotu ko ia. Tangi nai ki pē, ko pē haʻo fai ko ia. Mau siʻi hūfekina homau kāinga. Veesi ʻoku manatu loto he fai meʻa poupou ʻi he ʻuluaki ngāueʻanga ʻo e efiafi. ʻOku hā pē ia he lēsoni ʻa e lau. 60 ʻo e Saame, hono 12 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa ʻi he ʻOtua te tau fai mālohi ai. He ko ia ia te ne malaki hifo hotau ngaahi fili. Ko ia naʻa ku lau atu ke te pāua. 60 ʻo e Saame, 12 ʻo e veesi. Ko e meʻa ʻi he ʻOtua te tau fai mālohi ai. Ko ia ia te ne malaki hifo hotau ngaahi fili. ʻApasia ʻaupito ʻi he potu toputapu. Fakatapu ʻi hono ʻafioʻanga. Pea ʻe fakatapu ʻi he tama pilinisi. Ūkalala Tupoto. Pea ʻe fakatapu ʻi he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Kae ʻumaʻā e Fuifui Upe. Fakatapu atu kia Hamatau, kae ʻumaʻā kātoa ʻo Haʻa Taufonua. Fakatapu heni ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Fakatapu atu ki he pule ʻo e vahefonua. Pehē ki he ongo vāhenga. ʻA ia ʻoku tau kaungā tauala ki he vahaele kuha ʻo e Fuakava ʻi he pō. Fakatapu atu ki he kau faifekau. Kau faifekau ʻoku ʻi loto fale, kau sētuata. Fakatapu atu ki he kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kau malanga, kau ʻaponoti. Kau matātangata ʻo e Saione, kau maʻa kau tapu, tuafanga ʻi Tāmui. Talavou mo e finemui kae aʻusia e fua ʻo e manatu. Kae ʻatā mo e fakakakato ʻa e ngāueʻanga ʻo e pō. Kole fakamolemole atu, ʻoku fēfē hoʻo vakai mo e veesi kuo fai hono toʻo mai he efiafi ni. Hanga hoʻo ʻi he Laumālie. manako ʻi he loto. Ko e Saame ʻe 60, ko e fatu ia ʻa Tēvita. Hili ʻene maʻu ʻa e tala ko ia ʻe ʻohofi ʻa ʻĪtoma. Ko e fakakaukau, ko e fakakoloa ʻene kau. Kae fakaʻofa, kae ʻikai kau. Ko e fakakoloa ʻene kau, kae fakaʻofa, kae ʻikai kau. ʻOku ʻi ai e fakaʻilonga ʻi he lēsoni fika, ko e tānaki pea mo e kole. Ka ai pē ha meʻa kuo tānaki mai, pea ʻalu ke lahi mo mālohi ange. Pea ka ʻi ai ha meʻa kuo kole, ʻoku ʻalu ki he kaungātāmaki, pea ngāue vaivai. Kātaki pē ko e feinga pē ha meʻa ke ʻata mai ai ʻa e veesi ʻo e efiafi ko eni. Naʻe tau ʻa ʻIsileli mo Sīlia ʻi he tafaʻaki fakatokelau ʻo Sīlia. ʻOho mai ai ʻa ʻĪtomi. Fakakaukau ʻa ʻĪtomi ko hono faingamālie ke ne hū ai ki Selusalema. ʻOfi hake e siuti, ʻo hū atu ai ki Selusalema. Pea naʻe hohaʻa lahi ai ʻa e loto ʻo e tuʻi ʻa Tēvita. Ko e hā e meʻa ʻe hoko? Fekau leva ʻe Tēvita ʻene ʻeikitau Soapi ke nau ō mo e kongakau ke fai ai ʻenau. Tō ai ʻa e veesi folofola ʻe hoko ia. Ko e meʻa ʻi he ʻOtua ke tau fai mālohi ai, ko ia ia ke ne malaki hotau ngaahi fili. Tau talanoa pē muʻa ha meʻa ʻe ua. ʻUluaki, ʻa e talaloto ʻa Tēvita. Ua, ka tau ka ki ai ngāue ke tau fai. ʻUluaki pea tau talanoa ʻa e talaloto naʻe fai ʻe Tēvita. ʻOku hā mai ai ha meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, talaloto ʻa Tēvita he mālohi ko ē ʻo e ʻOtua. Fakalea pē ia hotau veesi. Ko e meʻa ʻi he ʻOtua ke tau fai mālohi. Ko e foʻi talaloto tatau pē naʻa ne fai ʻi he Saame 23, 4 ʻo e veesi konga hiva. ʻE ʻikai te u manavahē au ki ha meʻa, pe ko ha kovi. Ko ia ko e hā? ʻOku ne ʻiate au. Tēvita ia. Ko e kau helo ʻo e tui, naʻa nau talaloto kotoa pē he meʻa tatau. ʻI he ngāue naʻa nau malava. Ko ia ko e hā? Mālohi ʻo e ʻOtua. Naʻe talaloto ʻa Tēvita heʻene tau mo Kolaiate. Neongo hoʻo maau mai mo hoʻo teuteu kakato, ʻi ai hoʻo heletā, tao, pea mo hoʻo pā. ʻAlu atu ʻi he huafa ʻo e ʻOtua. Talaloto pē ʻa Tēvita. Mālohi ʻo e ʻOtua. Ka ai ha taha kuo nofoʻia ʻe he ʻOtua, ko e poto fakakoloa. Ko Mōsese, naʻa ne kole ke na ō mo e ʻOtua. ʻAve e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻa ne fai ʻa e ngāue kāfakafa ko eni. Ko e tataki laui miliona. Malava ʻi he mālohi pē ʻo e ʻOtua. ʻUluaki pē ko Sīsū. Māmani kātoa ia. Lave ai koe, lave ai au. Fika ua pē ko Mōsese. Laui miliona. Tolu miliona. ʻAmanaki eni ke tau aʻusia ʻa e taulanga ʻo e 2022. Tau fanga eni. Moʻoni, moʻoni naʻe lahi pē. Lahi pē faingataʻa. Fili. Naʻa tau moʻua ki ai. ʻE mālie ko e ʻaki mai ʻa e punake naʻa tau hiva. Mālohi ʻo e ʻOtua. Laumālie ia naʻa ne taki kitautolu. ʻOmi ai kitautolu. ʻE pōtuku e taʻu. Tau hiki ki hono ua, ko e talaloto ʻa Tēvita. Ko e hā e ʻuhinga ʻo ʻene talaloto? Ko ʻene ʻiloʻi ʻene fehālaaki. Toki ʻilo ʻe Tēvita ʻene fehālaaki, heʻene nofo ke mātuʻaki falala ki heʻene kau taumusoa. ʻIkai falala tama mo ʻene mālohi. Manavasiʻi ai ʻa Tēvita, naʻa aʻu hake ʻa ʻĪtomi ki Selusalema. Pea ke toki tō mapeʻe hifo ʻa Tēvita ʻo fai ai ʻene lotu ko ē ki he ʻOtua. Heʻene ʻilo ko ē ʻene fehālaaki mo ʻene vaivai. ʻIkai ko koe homau ʻOtua? ʻIkai ko koe ʻoku ke hanga ʻo maluʻi kimautolu? ʻE fēfē haʻamau ikuna ʻa ʻĪtomi? Lotu ʻa Tēvita ko e fehuʻi ki. Talaange leva ʻe he ʻOtua kia Tēvita, ko au. Ko au. Naʻa ku ʻomai ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko au naʻa ku fakanofo koe ke ke tuʻi. Ko e ngaahi fonua kotoa ko ko ena, ʻikai te u ʻiloa, he ʻoku ʻikai hanau mālohi. ʻA Moapi, ʻa ʻĪtomi, ʻa Filisitia. Ko Moapi ko e fufuluʻanga vaʻe pē ia ʻo fakauka ange ʻa e tali naʻe fai kiate ia. Ko ʻĪtomi ko e tupuʻanga Sū pē. Pea ko Filisitia, ko e faʻuʻanga pē ia e ngaahi hiva ikuna ʻa ʻIsileli. Mālie e tali e loto ʻa Tēvita. Hili ha ngaahi taʻu, fehālaaki ʻa Tēvita. He ʻoku talanoaʻi ko e pango lahi taha ia, pe ko e hala lahi taha ia ʻa Tēvita, ʻa ʻene hinga ʻia Pātisipa. Fakakaukau e malanga ʻo e efiafi ko eni, ʻikai au ʻi. Ko e hala lahi ʻa Tēvita ko e hiki ʻene falala mei he ʻOtua. Ka ai pē ha taha ʻoku mavahe mei he ʻOtua, fetaulaki ia mo e palopalema. Pea naʻe nofo pē ʻa Tēvita ia ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua, heʻikai hoko meʻa ia. ʻAʻau ia, vala. Tau hiki ki hono tolu. Ikuʻanga ʻene talaloto. Konga kimui ʻo e veesi. Te ne malaki hotau ngaahi fili. Te ne malaki hotau ngaahi fili. Fakalea ia. Sio. Fakalea e Saame 23 pē, ʻe ono ʻo e konga. Te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova. Ka kuo fuʻu vave ʻetau taimi. Siasi. Toki meʻa atu ko ē ki ʻapi ʻo fakakakato. Hā ha ngāue ke tau fai. Ke tau ikuna ai e taʻu ko eni. ʻOua. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua mo ʻene mālohi. He ko ʻene ʻi ai mo ʻene kau mai, moʻoni, moʻoni te tau mālohi. Te tau ikuna. Te tau feʻofoʻofani. Te tau melino. Te tau tuʻu fonua. Pea ka fai ange, fai ange, kuo tau mavahe ʻo liʻaki e ʻOtua. Moʻoni, moʻoni te tau ulungia. Te tau longoaʻa. Te tau ngoto pē ʻi namo sio ai ki taulanga. Fai, fai, fai. Ngāue ke tau fai. Tau ō mo e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻI he 2025. Tau nofo ai heʻene ngaahi talaʻofa. Ko ia, te ne malaki hifo ai hotau ngaahi fili. Tataki e vaivai. Ko e Mita Ngofua. Ko e 474 ʻe himi ko e Mita Ngofua. Ngāue ʻi heʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki. Ko e peau ʻoku fasi ke ne loma mai. 474 ʻe himi ko e Mita Ngofua, ʻe mou meʻa kamata he mo e lotu. Ngāue ʻi heʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki. Ko e peau ʻoku fasi ke ne loma mai. Mālō e hiva mo e meʻa hifo. Konga mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Manako e loto ke fai meʻa ha ua ngāue ʻo e ngāue ʻo e pō ko eni. ʻOku tui ʻi he tohi ʻa Siosiua, ko e 2 e vahe, ʻoku ʻi ai e 18 e veesi pe ko e 3. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Vakai, ʻoka mau ka hoko ki he fonua ni, te ke nonoʻo e potuafo kulokula ni ʻi ʻolunga ʻi he matapā, ʻa ia naʻa ke tukutuku hifo ai ʻa kimaua, Ka ke ʻomi hoʻo tamai, mo hoʻo faʻē, mo e ngaahi tuongaʻane, mo e kāinga kotoa pē ʻo e fale ʻo hoʻo tamai ki ʻapi kiate koe. Ko e konga ia, manako e loto, taukaufā e ngāue ʻo e pō ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua, fakatapu ki he potu ni ʻoku taku ai hono huafa. Ka ʻi ai ʻoku hake ai ʻetau kole ʻo hifo ai ʻa e fakakoloa. Fakatapu ki hono fofonga ko e folofola kuo toka ʻi moʻunga. Fakatapu ki he Pilinisi Tupoutoʻa Ulukalala, kae ʻumaʻā e Taʻahine Sinaitakala, e Fuifuilupe ʻo Lotopasi. Fakatapu kia Hamatau kātoa, Fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e Pule ʻo Vahefonua, kae ʻumaʻā e ongo vāhenga, siʻi mātuʻa faifekau, ʻi he sea fakalava, kau sētuata, kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae ʻumaʻā e talavou mo e finemui aʻusia e fua ʻo tau manava. Talangata ʻiate au faikituʻa, kae ʻatā ke fakamonū e koloa ʻo e pō ko eni. Pehē mai ʻetau veesi malanga ko Kai, ʻo ka mou ka hoko ki he fonua te ke nonofo ai e potu afi pulopula ʻi ʻolunga ʻi he matapā ʻa ia naʻa ku tukutuku hifo ai ʻa kimaua. Ka ke ʻomi hoʻo tamai, mo hoʻo faʻē, mo e fanga tuongaʻane mo e kāinga kotoa pē ʻo e fale ʻo hoʻo tamai ki ʻapi kiate koe. Kapau ʻe ʻi ai ha kaveinga fokotuʻu he pō ko eni, ʻe poupouaki mo e veesi kuo fokotuʻu, fakalea ʻo pehē, ko e pō ʻo e fakamāʻopoʻopo. Ko e pō ʻo e fakamāʻopoʻopo. Folofola ʻa Sihova ki heʻene tamaioʻeiki ko Siosiua, ʻa e foha ʻo Nuni, te u ʻiate koe, pea te u foaki kiate koe ʻa e ngaahi puleʻanga lahi, pea mo hoku kakai ko ʻIsileli. Hili hono tali ʻe Siosiua, puleʻanga ʻe nima, foaki ʻe Sihova kiate ia, folofola ʻa Sihova, Siosiua, toka e malumu, pea hanga ki Seliko. He te u foaki ʻa e puleʻanga Seliko ki ho nima, pea ʻoua naʻa ke manosi. He te u ʻiate koe, ko ʻeku tamaioʻeiki, ʻo hangē ko ia naʻa ku ʻia Mōsese. ʻUnuʻunu atu ai ʻa Siosiua pea mo e kongakau ʻo ʻIsileli ʻo hanga atu ki Seliko. Hake ai e loto ʻo Siosiua, toʻo mai ʻa e ongo tangata ʻe toko ua mei he kongakau ʻa e ʻOtua, ko e ongo tangata Sitimi, mo ha tala e fekau, mo ʻalu fakaasiasi ki Seliko, mo makaiʻi ʻa e fonua. He ʻoku fēfē ʻalu he ongo tangata, ko e fononga naʻa na fai, ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki ʻe toe fai ha foki. ʻA e fononga ʻa e ongo tangata, Fetaulaki ai mo e fefine. Fetaulaki ai ʻa e tangata ʻa e ʻOtua pea mo e fefine. ʻO Lēhapi hono hingoa. Naʻa ku kiʻi pōtalanoa pē ʻilo ʻe Lēhapi. Ko e ongo tangata eni ʻa e ʻOtua. Hanga leva ʻe Lēhapi ʻo fakaafe ʻa e ongo tangata ki hono fale. ʻE nau nofo ai. ʻO fai ai ʻa e pōtalanoa. Pea hiʻaki ai ʻe Lēhapi ki he ongo tangata, ʻoku ou fanongo ʻi he ivi mālohi ʻa homou ʻOtua, ʻene foaki ʻa e ngaahi puleʻanga ki ʻIsileli. ʻIkai ke ʻilo ʻe he ongo tangata ia ʻa e piokalafi ʻo Lēhapi. Ko e fefine feʻauaki. Ko e fefine angahala. Fetaulaki mo e tangata ʻa e ʻOtua. Pea lave ʻi hono loto, ko e ʻa e matapā te u piki atu. ʻOku ou fanongo ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo. Tokua naʻe aʻu mai e fekau mei he tuʻi ʻo Seliko kia Lēhapi he pō pē ko ia. Talaange ʻe Lēhapi, ko e moʻoni, naʻe haʻu ʻa e ongo tangata kiate au. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko ʻenau ō mai mei fē. Ka ʻoku hokosia e taimi ke tāpuni ai e matangi kolo ʻa e matapā, pea kuo na fononga atu he ʻea. Ka ko e, te mou tuli atu, te mou maʻu pē ʻena fononga atu he ʻea. Pea foki e tala fekau ia, fakahoko ki he tuʻi, kae ʻomi ʻe Lēhapi ʻa e ongo tangata ʻi hono tuʻa fale. Kuo ne ʻosi hanga ʻo folofola e ʻakau, feki mai e ʻakau ko e falakesi. ʻO ne folofola ʻo ʻomi e ongo tangata ʻo tokotoi. ʻA ia he pō pē ko ia, ʻunuʻunu atu ʻa Lēhapi ʻo nau pōtalanoa, talaange ʻe Lēhapi ki he ongo tangata, te u fakahā, hā nai te u ʻilo ʻoku mo ʻofa ʻiate au, he ʻoku ou ʻilo ʻe foaki ʻe Sihova ʻa e puleʻanga kiate kimoutolu. Ka ko e, tau fai muʻa e fuakava pea mo au, ʻo ka mou kali mai, ka mou manatua ʻeku angaʻofa kuo fai. ʻE fokotuʻu ai e veesi malanga ia ʻo e pō. ʻA e fuakava naʻe fai ʻe Lēhapi pea mo e tangata ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē mai ʻa e veesi malanga: Vakai, ʻoku mau ka hoko ki he fonua, te ke nonoʻo ʻa e potuafo kulokula ʻi ʻolunga ʻi he matapā. ʻA ia naʻa ke tuku hifo ai ʻa kimaua, pea ke ʻomi hoʻo tamai, hoʻo faʻē, mo ho tuongaʻane, mo e kāinga kotoa pē ʻo e fale hoʻo tamai, ki ʻapi kiate koe. Ko e pō fakamaau. Hā mai meʻa ua, tau talanoa nounou pē ki ai. ʻUluaki, ʻa e fekau naʻe fai ʻe he ongo tangata ʻa e ʻOtua kia Lēhapi, ua lelei ne maʻu ʻe Lēhapi. ʻUluaki pea tau malanga ʻa e fekau naʻe fai ʻe he ongo tangata ʻa e ʻOtua kia Lēhapi. Talaange ʻe he ongo tangata, Lēhapi, fakamāʻopoʻopo hoʻo tamai, hoʻo faʻē, tuongaʻane, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē ʻo e fale hoʻo tamai kiate koe. He ko e pō e fakamaau. Talaange he ongo tangata, Lehaapi, fakamāʻopoʻopo hoʻo tamai ʻo hangē ko e fuakava kuo tau fai. Kae tuku ʻi he potu ko ia mo e fale te mou ʻi ai. Ka ko eni, ka maʻu ha taha ʻi tuʻa pe ʻi hala, kapau te mau tāmateʻi, ko hono toto ʻe hili ia kiate koe. He kapau te mau hū mai ki fale ʻo tāmateʻi ha taha ʻo e fāmili, ala homau nima ki ai, Lehaapi, ko hono toto ʻe hili ia ki homau tumuʻaki. Pea kapau te ke hanga ʻo fakahā ʻa ʻemau ngāue ko eni ʻoku fai ki ha taha, te ma ʻataʻatā leva mei he fuakava ʻoku tau fai he pō. ʻIlo ʻe Lehaapi, kaungā pilikimi ʻa e ʻEiki. Ko eni pē ʻa e matapā. Ke u fai pē, ke u feke mo fokali. Naʻa ko ia e matapā ke u moʻui ai. ʻOku ʻikai puli ʻa hoku ʻulungaanga ʻi Seliko, ko e fefine feʻauga. Pea mo ʻAle ʻa e Tonga. Longolongo taika. Poʻuli kae ʻeva. Ko e natula ia ʻo Lehaapi. He naʻe mohe ia ʻi he ʻaho, he toki ngahelehele ʻo e taulanga ʻi he poʻuli. Longolongo taika, poʻuli kae ʻeva. Taha lelei, ʻikai puli ha meʻa ʻi he taulanga, ʻi he puleʻanga ko Seliko. Ka ke fakahā ʻema ngāue, te ma toki ʻataʻatā mei he fuakava kuo tau fai. Taha e fekau naʻe fai he ongo tangata ʻa e ʻOtua. Talaange he ongo tangata, Lehaapi, tama foki, ko e afo ko ē te ke hanga ʻo tukutuku hifo ʻaki kimaua, ma ke hanga ʻo nonoʻo ia ʻi he fale pe ko e potu ʻoku mou ʻi ai. Ko e fakaʻilonga ʻo ka mau kai liu mai ʻa e tokatau ʻo ʻIsileli, ko e fakaʻilonga ia ʻa e potu ʻoku mou ʻi ai. Te ke nonoʻo ʻa e afo. Fakaʻilonga. Ko ena e afo kulakula. Manatuʻi ʻetau fuakava. Ka mau ka haʻu pea mau ʻiloʻi. Ko eni ʻa e potu ʻoku ke ʻi ai. Ko eni ʻa e potu ʻoku ke tatala ki ai. ʻA e tamai mo e faʻē, tuongaʻane, mo e fāmili, faʻē ʻo e tamai. ʻIate koe. Ka mau ka lima. Ko e fakaʻilonga ia ʻetau fuakava, Lehaapi. Ko e fakaʻilonga ia ʻetau fuakava. Pea ʻe hanga e fakaʻilonga ko ia, ko e fakaʻilonga moʻui. ʻE mahino ki ʻIsileli. ʻo e Fale ʻo Lea. Lavelaveʻi e loto ʻo e kaunanga, kuo tali lotu ʻa langi. Neongo ko e hangahala, ka kuo tali lotu. Kuo hoko e afo kulakula ke tuʻu hotau vahaʻa, ko e fakaʻilonga ia ʻo e ʻuhoku. Fēfē fononga naʻa tau fai ʻi he taʻu ko eni, ʻa e kaungā aʻusia ʻi he heiti, ʻa e kaungā pilikimi? Fēfē fononga? Mālie, ko e kolosi, ko ia hotau fakaʻilo, hotau pōlepoleʻanga. He naʻe mamahi, he naʻe pekia ʻi he kolosi. ʻA e fakafetaʻi ko e leʻo naʻe ʻomai, kuo lava, ka kuo ʻosi. Lea fakamāʻopoʻopo. Kaungā aʻusia ʻi he ʻEiki, fakamāʻopoʻopo. Ko e te hanga pē tau, te tau mā. Ua, lelei naʻe maʻu e Lēhapi, kāinga lotu ʻo e ʻEiki. Hao ʻa Lēhapi mo hono fale. Fakamoʻoni ai e tui ʻa Lēhapi mo siʻene ngāue naʻe fai. Hao ai e fāmili. Fanongo pē ʻa Lēhapi ia ki he ivi mālohi ʻo Sihova. ʻIkai te ne toe lau ha meʻa, ka ne tukulolo kakato ʻene moʻui, sino, ʻatamai, laumālie, ʻo ne tali ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, ko eni pē matafa. Hao ai ʻa ʻeku moʻui, ʻe hao ai hoku fale, ʻe hao ai hoku fāmili. Ko e fononga naʻa tau fai he taʻu ko eni, ʻa e kaungā aʻusia ʻi he ʻEiki, fiha nai e ngaahi faingataʻa naʻa tau fepaki mo ia. Fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, naʻe ʻikai te ne pule, naʻe ʻikai te ne moʻe. Hake atu ʻa hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā hotau ngaahi fale, ʻi he taʻu ko eni, ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi e ʻofa. Pea mālō e taki fononga hao kuo fai ʻi langi. Ka kuo tau ʻinasi ai he lelei ʻo e pō ko eni. ʻĒmeni. 754 himi, mita nounou. 754 himi, ko e mita nounou. He kuo tau hao, ʻe tau fiefia, kuo ʻofa ʻa e ʻAlo ki he angahala, 754 mita nounou. He kuo tau hao, ʻe tau fiefia, kuo ʻofa ʻa e ʻAlo ki he angahala. Kuo tau hao, ʻe tau fiefia. Toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻIsikeli, hono 36 e vahe, 27 e konga. ʻOku pehē hono fakalea: Pea te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu ʻa hoku Laumālie, pea te u fakalotoʻi ʻa kimoutolu ke ʻaʻeva ki heʻeku ngaahi fekau. Pea te mou tauhi ʻa ia ʻoku ou tuʻutuʻuni pea fai ki ai. Lau tokotaha pē ko e folofola vahine. Tau fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua. Ko e falahi ʻaupito, tama pilinisi, ʻo ma taʻahine pilinisesi. Tau hangē ko ʻetau folofola he pō ko eni, talamai kiate kitautolu ʻe he palōfita ko ʻIsikeli, te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu hoku Laumālie, pea te u fakalotoʻi ʻa kimoutolu ke ʻaʻeva ʻi heʻeku ngaahi fekau, pea te mou tauhi ʻa ia ʻoku ou fai tuʻutuʻuni pea mou fai ki ai. Ko e kiʻi tuʻunga lea ʻo e pō ko eni, kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Ko e mīsini eni ʻa e palōfita ʻa e ʻOtua, naʻe hā ki he palōfita ko eni ko ʻIsikeli. Lolotonga e ngaahi faʻaheʻi ko ia ʻa e kakai Siu ko ia ki Pāpilone. Sio mata ʻa e palōfita ki he faingataʻa ʻa e kakai, mate, fiekaia, mamahi, ngaahi faingataʻa kehekehe. ʻIkai ko ia pē, ʻa e palōfita ʻo fakatokangaʻi e kakai ʻenau nofo pilīsone ko eni ʻi Pāpilone, ʻa e kovi ʻo ʻikai ke sai ʻa e huafa ʻo e ʻOtua he ngāueʻaki he kakai ʻIsileli ʻi he lotolotonga hīteni. Pea te mou toki meʻa atu ʻo lau hifo e vahe ko eni, ngaahi konga kimuʻa. Ka ko e meʻa naʻe ko e mīsini ko eni naʻe ʻi loto e ʻOtua ke fakahoko kia ʻĪsaia, kia ʻIsikeli ke tala ko ē ki he kakai ʻIsileli. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Ka ʻa e palōfita fakamahino, ko e folofola eni ʻa e ʻOtua. ʻI ai e kuonga mo e taimi, te u ʻave, te u toe fakafoki kimoutolu ki he fonua. Te u tānaki kimoutolu mei he feituʻu kehekehe kotoa pē. Ko homou ngaahi fili te u ʻalu mo ʻoku, pea te u fakaʻauha kinautolu. ʻI ai mai ki heʻenau moʻui, ko honau sino, mo pehē fakalea ʻa e ngaahi folofola kimuʻa, mei he palōfita, ko e folofola eni ʻa Sihova. Te u ʻalu ʻo ʻomi ʻa e vai ʻoku māluluku ʻiate kimoutolu. Ko e fakakaukau, ko hono luluku ko eni he fakakaukau, ko hono kaukauʻi kinautolu ko e hā. Ke fakamaʻa ʻenau moʻui. Ka ʻoku pehē fakalea ʻa e mīsini. Te u ʻalu ʻo ʻomi ʻa e vai maʻa. Ke fakamaʻa kimoutolu mei he ngaahi tauhi tamapua ʻoku mou nofo ai. Te u ʻalu ʻo ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e loto foʻou. Te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e kakano foʻou. Te u ʻoatu e laumālie foʻou kiate kimoutolu. ʻOmai ke u kole mai ko eni ʻi he veesi ko eni naʻa ku lau atu. Ko e teu kātoa ko e meʻa kotoa ʻe fakahā ʻi he vīsone ko eni ko e fakamahino ʻa e ʻOtua. Te u fai kātoa e meʻa kotoa ko ia ʻo fakafoki mai kimoutolu. Ko e fakakaukau, ko e fakakaukau, ko e ʻi he ange ko ia ʻoku tau maheni ai ko e folofola mei he kamataʻanga ki he fakaʻosi, ko e fakakaukau ko e huhuʻi. Ko e huhuʻi. ʻO ngāue ki heʻetau veesi folofola, kātoa e meʻa ʻoku fakahoko he vīsone ko eni fakamahino ʻe he ʻOtua, te u fai e meʻa kotoa ko eni. Te u ʻomi kimoutolu, fakatauʻatāina kimoutolu. Meʻa pē taha naʻe tala mai, ke fika hoi mo au, kiate kitautolu, hotau kuonga, hotau taimi. Mou tali e meʻa ko eni. Mou tali e folofola mo e laumālie ko eni kuo ʻoatu. Pea mou nofo ʻi he ngaahi fekau, pea mou fai. Tau lea meʻa pē ua. ʻUluaki, ʻa e huhuʻi. Ua, ko ʻetau ngāue ʻe fai, mo ʻetau akonaki. ʻUluaki pē ʻetau malanga. Ko e huhuʻi. Taimi ko ē naʻe vete mai ai, vete ange mai ko ia e pōpula ko ē ʻa ʻIsileli ko ē mei ʻIsipite, talanoa ki ai ʻEkisotosi, vahe 6 veesi 6. Fakalea ʻe Mōsese ʻo tala ki ʻIsileli, ko e folofola eni ʻa Sihova. Kuo u vete ange kimoutolu mei he pōpula mei ʻIsipite, pea u ʻomi kimoutolu ke mou tauʻatāina. Pea u huhuʻi kimoutolu ʻaki ʻa e nima mālohi mo e tautea lahi. Ko e huhuʻi, ko e totongi ha faʻahinga meʻa, ko e ʻuhinga ke toe fakafoki. Ka mau, hangē ko e fakalea mo e fakaʻaonga, ko e toe fakafoki ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻIsileli, hangē ko ia, ko e folofola ko ia ʻasi ai ʻa e huhuʻi, ko e toe fakafoki ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻIsileli ke tauʻatāina. ʻIkai ko ia pē, ko e hā e meʻa naʻa nau moʻua, ko e meʻa, fakahā ʻe he folofola heni. Ko ia pē, ko ia pē ko e anga totongi, ko ia pē ko e anga totongi homou ngaahi moʻunga, ko ia pē ko e anga huhuʻi kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko ia huhuʻi ʻi he puleʻanga ʻIsileli, kapau ha taha ʻoku ne huhuʻi, pe totongi ha moʻunga ha taha ke fakatauʻatāinaʻi. Talanoa fakatātā mahino taha hangē ko ia naʻe fai ko ia ʻe Poasi kia Lute. ʻOku moʻoni ʻa e tolu huhuʻi. ʻUluaki moʻoni e huhuʻi, ʻuluaki, kuo pau ke te loto lelei ki ai, loto tauʻatāina. ʻIkai ke founa kita, ka ʻikai ke tuʻutuʻuni kita ke te fai ʻa e huhuʻi ha taha. Ua, kuo pau ko hoto kāinga. Ko hoto kāinga, fekauʻaki, ko hoto kāinga. Tolu, kuo pau ke ʻi ai e koloa lelei mo mahuʻinga, feʻunga ke lava totongi ʻaki e moʻua ko ia. ʻE lau e talanoa huhuʻi, ka fekauʻaki ko ia mo e fai angahala ko ia ʻa e kakai ʻIsileli, ʻi he kamataʻanga, ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai ko ia kia ʻIvi mo ʻĀtama. Kuo pau ke mou fili mai e lami taʻemele. Lami taʻemele. Lami taha ki he tokotaha. ʻI he taimi ia ko ia ʻi he tohi ʻa Sēnesi ʻia ʻIvi mo ʻĀtama. Hoko mai ko ia hono huhuʻi ko ia ʻa ʻIsileli ko ia mei ʻIsipite, ko e tuʻutuʻuni, ko e lami pē taha ki he fāmili. Lami pē taha ki he fāmili. Hoko mai ko ia mo e taimi ko ia ʻo Tēvita, ko hono huhuʻi ko ia ʻa e fai angahala ko ia ʻa ʻIsileli, ko e lami ʻe taha ki he puleʻanga hono kātoa. Ko e talanoa ko ia kia Sīsū, ʻo e kuonga ʻo Sīsū Kalaisi, taimi ko ia naʻe ʻalu atu ai ʻa Sīsū ko ia ke papitaiso ko ia ʻe Sione. Mamata mai ʻa Sione kia Sīsū, ko e lea ia ʻa Sione kia Sīsū: Ko eni pē ia ʻa e ʻAlo ʻa e Lami, te ne huhuʻi ʻa māmani. Ko e anga ia e fakakaukau. Pea ko eni tau fanongo kotoa he folofola, ngaahi malanga kotoa pē. Pea ko e founga ko ē naʻe huhuʻi ai ko ia ʻe Sīsū ʻa māmani, kau ai koe, kau ai kitautolu, ko e toʻutangata kotoa pē. Naʻe huhuʻi pē ʻaki hono taʻataʻa he funga kolosi. Ka ko e fehuʻi holo ko e fakakaukau. ʻOku ʻi ai hotau kāinga, pe ʻoku ʻi ai hotau tauʻatāina, kātoa e moʻoni meʻa ʻe tolu ko eni huhuʻi ʻia Sīsū. ʻIo, loto tauʻatāina, manatuʻi pē ʻene ʻofa, hala tatau naʻa tau kohi ha meʻa ʻe taha mate. ʻI hotau ngāue naʻe fai, ke tuʻunga ai ʻene hoko mai ki māmani ʻo huhuʻi kitautolu. ʻIkai. Loto tauʻatāina ʻataʻatā pē, ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ʻa e anga ʻene vakai hifo lolotonga ʻetau nofo he angahala. ʻOku ne anga ʻafio ʻikai ke ʻi ai haʻatau ngāue ke toe sia, ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ke toe ke tau lavaʻi ai. Ke tau lava ke toe foki ai. ʻIo. Pea ko e moʻoni ko hono ua ko e huhuʻi, pe ʻoku tau kāinga, ʻio. ʻOku tau kāinga. Mei he kamataʻanga, hotau fakatupu naʻe fakamahino kiate kitautolu. Talanoa ko hotau sino ʻataʻatā pē, ʻoku talamai he poto, talamai he folofola. Ko e vaʻinga ha ngāue ʻoku tau fai, ko hotau sino ko e efu pē. Ko ʻetau ngāue ko e mā, ko e ʻata pē. ʻOku tau fakafetaʻi, ko e hā e folofola he kamata e tupu ʻa e kamataʻanga, naʻa nau fefolofolai ʻa e tolu, ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, tau ngaahi tangata ʻoku tau tatau. Naʻa nau hoa e Laumālie. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Kolinitō, ʻia ʻIvi mo ʻĀtama, ko e laumālie moʻui. Pea ko e hoko mai ʻa Sīsū, ko e laumālie fakamoʻui. ʻA ia naʻe Sākalaia fakamahino ʻi he vahe 12 veesi ʻuluaki, fakamahino. Mei he kamataʻanga mo hotau fakatupu, ko e efu pē ko e meʻa kotoa. Ka taimi tatau, naʻa ne ngaohi hono Laumālie ʻo ʻai hotau loto. Ko hotau kāinga ai, ko ʻetau fekauʻaki, ko hotau kāinga mo Sīsū. Ko hotau ngaahi laumālie kitautolu ʻa e ʻOtua. Ka hangē ko ia, feʻunga mo taau mo meʻa feʻunga, ko hono huhuʻi ʻa kitautolu. Talamai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo hono taʻataʻa, talamai ko e moana. Ko e toʻutangata ʻe fiha mei ai, 1200 tupu, ʻa e pekia ʻa Kalaisi ʻi he funga kolosi, hono taʻataʻa. Talamai, ʻoku moʻui ai tokotaha kotoa pē. Ko e meʻa ʻe fakamahino ʻa e huhuʻi kiate kitautolu. Ko e hā e ko ia ʻoku mahino mai ni, ʻikai ke ʻi ai haʻatau ngāue, ko ia ʻataʻatā pē naʻe fai hotau huhuʻi. Ko ia pē ʻoku ne ʻomi kitautolu. Toe pē ngaahi miniti siʻi, toe pē ngaahi miniti siʻi ʻo ʻetau ikuna e taʻu ko eni. ʻAve ʻetau fakakaukau, mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. Hā e meʻa ʻoku nofo ho loto. Ko e moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, kuo sai ʻeku tauhi ʻeku moʻui. Lahi e tokanga, tai palanisi, mo e hā fua, fakamālohisino, mo e meʻa ko ē. ʻIkai. Talamai ʻe hotau folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai. Sīsū pē, ko e ʻOtua pē, ko ia pē ia ʻoku ne ʻomi e meʻa kotoa ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he mōmeniti ko eni. Ko e efu pē hotau sino ʻatautolu. Ka tau ʻai ua mai, ko e vaʻinga pē, ko e noa pē. Ko e hā e ngāue ke tau fai? Ko e hā e ngāue ke tau fai? ʻOku lava e tama ia. ʻOku lava e leʻo faʻa. Fakamahino mai kiate kitautolu hangē ko e vīsone naʻe tala ʻe ʻIsikeli mei muʻa, taʻu ʻe 500 kimuʻa. ʻOku lava ia. Ko eni kuo ʻosi atu e meʻa kotoa, ʻosi atu kotoa. ʻE tauhi kimoutolu, fafanga kimoutolu, maluʻi kimoutolu. Aʻusia e moʻui malava ki he mōmeniti ko eni. Ka ko e fehuʻi, hā e meʻa te tau fai? ʻUnu atu ʻa Nikotīmasi, ko e talanoa ʻa Nikotīmasi, ko e kau Sanetalini, ko e ko e hā, kakai tuʻu moʻunga taha ia he fonua naʻa nau puleʻi e kakai ʻIsileli. Lau ki he fonua, tuʻumālie, lau ki he poto, poto ʻaupito, lau ki he lao, ʻio, lau ki he lotu, tō atu. Ko e lea ia ʻanautolu he ʻaho ko ia, nau māʻoniʻoni. Ko hono tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao mo e meʻa kotoa. ʻE pehē ange kia Sīsū, ka ʻe ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū, Sione vahe 3. Talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, ʻio, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Talaange ʻe Nikotīmasi, kuo motuʻa ko eni, mo ʻene mahinoʻi ki ai e meʻa ko e talanoa ki he fānau, ka ʻoku ʻilo kotoa. Talaange ʻe Nikotīmasi, te u toe ʻave manava ʻeku faʻē, kuo motuʻa. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai. ʻA ia ko hono fakamahino, ko e fakamahino ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, ʻoku nofo mai ia mo e fuʻu faʻahinga mafai, mo e faʻahinga ivi, mo e faʻahinga hā e meʻa ʻoku ne lavaʻi, mo e ʻatamai, mo e poto. ʻO fakakaukau ki ai. Ka talaange ʻe Sīsū, ʻikai. Kuo pau ke fanauʻi koe ʻe he Laumālie. Talaange ʻe Sīsū, ke fanauʻi koe ʻa e kakano, tautolu tau lau ʻilo kātoa pē hotau kakano. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi he kakano, tau ʻilo pē tautolu ko e kakano. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi ʻe he Laumālie, ko e laumālie. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke mahino, ke fakakaukau ko ia ʻa Nikotīmasi, ʻa e tangata, faifekau, ko e poto, ko e meʻa kotoa ko ia. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke mahino ki ai, naʻe ʻikai ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke mahino ia ki ai. He taimi tatau, talanoa ʻoku pehē ʻoku nau ʻilo ʻa e folofola kotoa ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻOku ou tui pē kapau naʻe lau ʻe Nikotīmasi ʻa e tohi ʻa ʻIsikeli ʻa e konga ko eni. Ko e founga eni naʻe talaange ʻe Sīsū, kuo pau ke fanauʻi foʻou, fai ʻa e Laumālie ʻi ho loto, ho loto, fai ko e fuʻu ngeʻesi sino ko ena ʻoku ke maʻu ia. Pea ko e founga ko ē ʻa e liliu ko ia, ʻa e fanauʻi ʻa e Laumālie mo e Laumālie, hangē ko ē naʻa ku lave atu ai he vīsone. ʻAna ʻe ʻOtua tala kia ʻIsikeli ke fakamahino ki he kakai ʻIsileli. Ko au pē ia. Ko au pē ia te u ʻoatu ʻa e meʻa ko ia. Ko au pē te u ʻoatu e laumālie foʻou kia koe. Ko au pē te u ʻoatu e kakano foʻou kia koe. Ko au pē te u fufulu koe. ʻA ke vai maʻa. Ke maʻa ho loto mo hoʻo moʻui. Ke tuku ho tauhi tamapua. Fufulu ho loto. Ke ʻoua ʻe maka mo kakano. ho loto. Te u ʻoange ʻa e loto foʻou. Ka meʻa ʻoku tau ako heni, ʻa e fanauʻi foʻou. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau lava fai ke tau fanauʻi foʻou. Ka ʻoku tala mai, fai kātoa pē ia. Ka ko e meʻa kotoa te tau lava ai. ʻE tala ange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, tui mai. Tui ki he meʻa kotoa ʻoku ou tala atu. Tui ki he ngaahi fekau kotoa ʻoku ou tala atu. Pea tau tala muʻa tui. ʻOku ʻi ai e tui ko e hangē ha fakakaukau. Ko e founga pē ia ko ē ʻe aʻu atu ʻetau tui. Tala ange ʻe Paula ki he kakai Loma, mou fanongo, mou fanongo, pea te mou tui. ʻO fanongo ki he, fanongo ki he ngaahi fekau, fanongo ki he ngaahi folofola, fanongo ki he kosipeli. Ka ko e lahi ange ko ē, ko e anga ko ē mahino ki he motuʻa ni, ko e lahi ange ko ē ʻete fanongo ki he folofola, ʻo faʻo hoto loto, ko e lahi ange ʻete tui. Pea ʻoku ou pehē ʻo fakamahino pē. Ko e kakai ʻoku taʻetui, ʻoku siʻisiʻi ʻenau tui, ʻoku ʻi ai ʻenau faingamālie. ʻIa Kolinitō vahe ʻuluaki, ko e fanongo ko ē kau Kiliki, ko ʻetau talanoa he kakai Kiliki, kakai Kalisi, kakai poto. Ko e meʻa ia naʻe haʻu mei he filōsefa, poto mo e meʻa kotoa ʻi māmani ko eni. Taimi ko ē naʻa nau fanongo ai ko ē ki he talanoa ko ē ʻa Paula ko ē, kuo hoko mai ʻa Sīsū ʻo pekia, ko e ʻuhinga ʻene ʻofa kiate kitautolu ke tau lau ai ʻetau moʻui mo e meʻa kotoa ko ia. Ko e lea ʻa e kau poto, kakai Kiliki, nau talaange, ko e vale koe. Ko e vale koe. Lahi ʻaupito, ʻalu manuki. ʻA e taimi tatau naʻe pehē ʻe Paula, ʻikai ke u teitei mā. ʻOku ʻikai ke u teitei mā au, he malanga ʻaki e kosipeli, mo malanga ʻaki e folofola. Ko hono ʻuhinga, ʻilo ia ʻe Paula hono loto. ʻIlo ʻe Paula hono loto. Ko e lea ʻa Paula naʻe talaange kia Pita. ʻAlu atu ʻa Pita ʻo fakamatala atu ki ai e fekauʻaki, ʻo ne keinanga fakataha mo e kakai Senitaile, lau ko e kakai ʻuli. ʻO ne fakamatala atu ʻa Pita, fakaangaʻi atu, talaange ʻe Paula kia Pita, Pita, kātoa, kātoa e meʻa kotoa ko ē naʻa ke haʻu ʻo fakamatala mai. ʻAuha kotoa ia ʻi he kolosi. Ko e toe fakalea ʻe taha, ʻosi ʻave kātoa ʻe Kalaisi, ʻosi moʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou lea atu ki ai, ko e ngāue ko ē naʻa ke fai, ko e malanga ko ē naʻa ke fai, ʻoku Kalaisi ʻataʻatā ʻi he moʻui. Ko e meʻa ʻoku tau fai, tau fanauʻi foʻou ai, ko ʻetau tui. Ko ʻetau tui, ʻoku hoko mai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ia pē ʻoku haʻu ʻo fai hotau fakafoʻou, ko ia pē ʻoku haʻu ʻo akoʻi kitautolu. Pea mai te mau fanongo ki he fakalea ko eni ʻa e kau ʻesi folofola. Ko e tala ko e vīsone. Pea te u ʻalu atu kiate kimoutolu, te u ʻalu ʻo fakalotoʻi kimoutolu. Ko e fakaloto pē ʻa e ʻOtua. Fakamoʻoni eni e siasi. Fakamoʻoni eni. ʻOku tala mai, ʻa e ʻOtua, ko e Laumālie, ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻafioʻi e loto, ʻoku ne ʻafioʻi e loto. Tau tala ki ai, ko e meʻa fakapisipisi muʻa, lau ʻa e motuʻa ni he malanga he houa ko eni, hotau fakamoʻui, hotau fakatupu, pea pehē ʻomi ʻa e tatau, ʻa e anga, ʻa e anga, mo e ʻīmisi. Ka tau ʻosi fakamoʻoni, tau tō ʻīmisi, ka ko e anga ko ia, ʻi he tuku mai tauʻatāina ke ke fili, pea u fili, pea tau tauʻatāina ʻetau fili. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ʻaki. Ko e mānea. Ka te fili ke te tui ki ai, fakapapau ke te tui ki ai, ʻio, ke te kau ki he fānau foʻou. Ka ko e tuʻu lea ʻoku fakaʻamu ki ai e malanga he houa ko eni, ko ʻetau aʻu ki he ʻapi ko ē, ko ʻetau ikuna e moʻui he ʻaho ko ia, ko e uki ko eni ke tau fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ʻuhinga mai ia ke tau fanauʻi foʻou he ʻosi ʻetau malanga, ʻoku ʻikai ʻuhinga mai ia ke tau fanauʻi foʻou ʻapongipongi, pe ko e taʻu foʻou, ʻikai. Meʻa pē naʻe talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, kapau ʻoku ke fiemaʻu e ʻapi ko ē, ke ke hoko ke ke fanauʻi foʻou. Taimi ni. ʻOsi tau ʻomi pē ʻe Sīsū e ngaahi meʻa kehekehe. Kapau ʻoku ke fanongo ki heʻeku folofola, pea ke tui ki ai, ʻio, ko e taimi ko ē ʻoku tui ai e tangata Kalisitiane, ʻoku tui mo e ʻamanaki lelei kuo kehe ka kehe kātoa pē. Ko e fakamoʻoni ʻoku tau lava, ko e taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai e folofola ʻa e ʻOtua ke tau moʻui, pea tau ʻiloʻi hifo, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku nounou heʻetau fakakaukau, pe ko ha meʻa, naʻa ha faihala, pe ha meʻa naʻa tau. ʻOku, taimi ko ē ʻoku te fakalaulauloto ai, hangē ko e uki naʻe fai he malanga kimuʻa. Taimi ko ē ʻoku te fakalaulauloto ai ki he ʻEiki, ko e fakamolemole ke tau pē kita he taimi ko ia. Tau sio mata pē he meʻa ki he kakai ni, nau lotu, nau lotu pea nau tangi. Ko e fehuʻi ia. Ha meʻa naʻa ke tangi ai? Ko e tali ʻa e tōlai, māfana pē loto. Ongoʻi fakatomala, naʻa ku fai e meʻa, ke halaaki mo e meʻa. Ko e meʻa ia ko e taimi ia ʻoku mahino ko e tau ʻi laumālie. Naʻe ʻai ʻe Sīsū ʻo talaange kia Nikotīmasi. ʻOku pehē ni. ʻOku hangē ko e tau mai matangi, pea ʻalu. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku haʻu matangi mei fē. Ko e mahino mai ia, ʻoku koe pē mo au, ko tautolu pē ʻoku tau lava ʻo puleʻi. ʻAki fakatuʻu ʻetau tui, ke nofo maʻu e laumālie ʻo e ʻOtua, pea tau fakafou hotau loto mo ʻetau moʻui mo ʻetau fakakaukau mo e meʻa kotoa. Taha e fakamoʻoni, ʻetau akonaki ia, ʻo fanauʻi pē laumālie, laumālie, talaange ʻe Paula ki Kalētia. Ko e fua eni e laumālie. Taimi ko ē mai ʻoku mou fonu laumālie, mou fonu laumālie. Vave mo fakatoa, te ke fiefia pē taimi kotoa. Mamahi kakai te ke fiefia pē koe. ʻIa ko e loto ʻofa, ko e fua e laumālie, ko e ʻofa, ko e fie tokoni, ke sio ha meʻa, tonu ke tokoni, tokoni ki ai, sio ha taha ʻoku faingataʻaʻia, tokoni ki ai, meʻa ke foaki, foaki. Ko e fua e laumālie. Hangē kotoa pē ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Naʻe hoko mai ki māmani, haʻu ʻo toʻo atu ʻetau ngaahi angahala. Taimi tatau, naʻa ne fafanga e kakai. Naʻa ne tei meʻakai. Naʻe fafanga, naʻa ne faitoʻo e lavea. Ko e fua e laumālie. Tau sio kotoa pē fua e kakano. Fānau mo fakamuʻa ʻaho ko eni. Tau fanauʻi foʻou. ʻAi e laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻO tala mai, ko au pē te u fai meʻa kotoa. Ko au pē te u fai ngāue. Ko au pē te u ʻalu ʻo poto ʻi ho fakakaukau. Ko au pē te u ʻave koe ki he feituʻu totonu ia. ʻOku ʻikai ha tau meʻa tau toe lava. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Ko e Mitongofua. Ko e 213 Mitongofua. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa, mo manatuʻi ʻa e Sāpate. Ko e 213 Mitongofua. 19. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa, manatuʻi ʻa e Sāpate. Ke tau fakafetaʻi ʻEiki lelei. ʻO tokolahi mai e maʻu. Mai ʻa e fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. Ne toloi mai e fakafetaʻi. ʻIa Taniela, 12 vahe, ko e veesi fakaʻosi. ʻAlu pē koe ʻi ho hala, ʻoua ke hoko e ngataʻanga. Ke ke mālōlō, ke ke tuʻu ho lakanga, he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Ko e veesi ia. Ke fai ʻaki ha taufā, pea teʻeki ke hoko ia, ʻoku fiefia lahi, mālōlō lahi. ʻI he pō, ʻi he feilaulau ʻa e ʻOtua. Ko e fuofua taimi ke u ō ʻo sio mata he ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e ʻuhi, ko e fale ʻo hotau hau. Tui pē mai, ʻe tulou atu. Siʻi faingamālie. ʻA e pō ʻa e kāingalotu, ho siasi ʻi Selusalema. Pea, mātuʻaki ongoʻi, ʻa e ʻikai, Tuha, ka Tonga Lakala, ko e fai pē ngataʻanga, ka ʻofa ʻEiki. Mālō e aʻu mai, ʻoku kei fakalaumālie lelei ʻa e kahaʻu ʻo Tonga. Ko e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku ʻikai ke malava ke. Tulou atu ki he Matāʻau kātoa. Pea pehē ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. Pea mo e kau vāhenga ʻa ia ʻoku tau fatongia kātoa. Kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo e Siasi. Tuʻu mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAlu pē, fononga pē koe he te ke aʻu pē koe ki he ngataʻanga. Pea te u lava ke feingaʻi ange ke mahino atu ia. ʻAlu pē koe ʻi ho lakanga ki he ngataʻanga. Ke toe tuʻu ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Ko e foʻi veesi laini fakaʻosi. ʻI he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Ko e foʻi lea ko e tāmaki. You walk through right to the end. Because you will reach it and you will live, even though it's the last line. The suffering and the abomination of desecration amidst of your walking on your journey. Neongo ʻene tauhaʻa mo e fakamanavahē ʻa e peheʻi ko ē ʻo e Saione ʻo e ʻOtua, ʻa e ouau lotu ʻa e kau Siu, ka ʻiloa fakahisitōlia ia. Koeʻuhi ko e ʻosi pē ko ē ʻa Pēsia, heletele nounou pē. Ne lava pē ko ē ʻa Pēsia hono vete ʻo ʻIsileli mei Pāpilone ʻia King Kōlesi mo King Talaiasi tolu. Ko e ala pē ʻa ʻAlekisānita ʻo mai. Pea ʻoku ʻi he 300 ʻa ʻAlekisānita. Hanga leva ʻe ʻAlekisānita ʻo maʻu e foʻi māmani. Kae pango ʻikai ke ʻi ai hano ʻea. Pea vaheʻi leva heʻene kau general ʻe fā, tetrarch. ʻO ʻi ai e kiʻi vaʻa ʻoku ʻalu hifo ia ki he siana ko ē te ne hanga ʻo fakahoko ʻa e abomination of desecration. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko ʻEnitikasi ʻEpafani. Naʻa ne fakahoko ko e ʻomai ʻa e fuʻu ʻīmisi ʻo Seusi, pea mo e fuʻu feilaulau ʻo Hapuaka, ʻo fakatuʻu ia he ʻōlita ʻo e ʻOtua. Meʻa lea lau ki ai ʻa Taniela. Talaange ʻe Taniela, talamai ange ko e hā e fuʻu meʻa ko eni. Talaange ʻe ʻāngelo kia Kepaleli, ke toka mai ki ai. ʻOsi tapu ni ka sila. He ʻoku ongoʻi ʻe Taniela fakamanavahē he fuʻu pehē ko ē ʻa e meʻa ko e fakamanavahē ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko e puleʻanga fakamāmani. Ka ko e lolotonga ko ia, ʻosi pē ʻa e ʻEnitikasi ʻEpafani, hū e kau Makapeo. ʻA ia pē ʻa e hingoa ai ko Siutasi Makapeo. Naʻa nau tauʻi ʻenau tauʻatāina, maʻu e taʻu 400. Ko e mālōlō ia ko ē ʻa ʻEnitikasi ʻEpafani. Naʻa nau fokotuʻu leva e kātoanga ko e Hanuka. Ko e manatu ki he taʻu ʻi Tonga, ko e keleka ʻi Tonga, ko e manatu lelei ki ai ko e hā. Ko e taimi ʻoku fakaʻamu ai, ʻoku ou tutu kana, ē? Ko e hā ʻi kāinga. Lolotonga poʻuli, ʻo na haʻu ʻa Sētane, kuo hasi foʻi mātali ʻe ʻOtua. ʻI he haʻu ʻa meʻa te mea. ʻOsi, kai ʻemau kiʻi ʻo e puleʻanga faka-Sētane, ʻe nau mali ke na tō mea. Kuo tuʻu leva ʻa Nuka, senituli ʻe fā, tuʻu ki he foʻi mamahi, ua, tolu, fā, ʻa e fitu. Minola, minola, ʻa e fitu. Ko e ʻuhinga, ko e tuʻu fakataha e ngaahi maama, ʻi he foʻi tuʻunga pē taha, ko e kau fakataha e ngaahi maama. Hiva. Naʻe ʻi ai ʻa Sīsū ʻi he vahe 10. Vahe 10, ko e kātoanga ia ʻo e fakafoʻou. It's the feast of dedication. ʻA pehē ʻe Paula, fiemālie pē koe, fiemālie pē, ʻa e ko e ngaahi pōpō. Ke tau aʻu kitautolu. Where is the end? Tonight. ʻE ʻosi ia. Ka ko e ʻaneafi, ʻe kiʻi foʻi maama naʻe tutu ia, pea mei ai ʻa e kai ʻo e manu pē. Siʻisiʻi taha, feituʻu fakaʻofoʻofa taha, kae ulo e kiʻi foʻi maama. ʻE kaka meʻa. Fai taha lotu, fiemālie pē, fiemālie pē koe. Hā ko e lau, ko ia kimoutolu. Ko e pō ni, ko e pō ʻo e fakamaʻopoʻopo. Pea tau, ʻoua naʻa fakangaloʻi e ʻOtua mei he pō. ʻOua. ʻOua ʻe fakangaloʻi. Pea ko e sai, ko e lea mālohi, Mark, eh? It's a strong intention word, eh? Mark. Fakamole ʻOtua. ʻO, taha, ʻomai ʻeku malanga, koeʻuhi ko koe, ʻoua naʻa tukuange ʻa e ʻOtua. Pō ʻo e fakamaʻopoʻopo, koeʻuhi ko e kolosi mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Pō ʻo e fakafoʻou. Fai e Laumālie Māʻoniʻoni mei ʻolunga. Koeʻuhi ko e lava e fakafoʻou, ko e feilaulau ʻoku fai ʻe Sīsū. Ko e talamai. Ka ko e kiʻi meʻa ʻoku ou manatu. ʻOku ou manatu kotoa pē, ko hotau kiʻi puleʻanga, ko hotau kiʻi fonua, ko e talanoa ko ē ki he tohi, 950. 950. ʻE, ko e taimi naʻa tau ʻilo, taimi naʻa ʻilo ʻe tau. Sai, ko pē. Ko fē leva ko e taimi ʻo e, when the light of Christianity adorned in Tonga. Ko e liunga ua ia. Ko e taʻu ia 900 pē. ʻO aʻu mai e 18. Okay. 18, 18, 1826. 18, 17, 97 ki muʻa pē ko e Lamosa. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻoku mālie ai. Ko e fakaʻuta ko ē loto. ʻOku fiefia maʻu e talanoa ki ai. Ko e taimi ko ē ʻo e ʻaloʻi, 17, ʻio. Ko e taimi ko ē ʻo e spiritual birth, 1831. Ko e taimi ʻoku fakahā ai kinaua, ko e Christmas. ʻI he lolotonga ʻo e ngaahi fakakaukau mo e haʻa ʻa māmani, ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene ʻofa. He naʻe ʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki. ʻA ia pehē ʻe he tohi talanoa ʻo e ngaahi ʻaloʻi. Naʻe ʻaloʻi fē, mo e taimi mo e hā. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe talu ko ʻene ʻasenita fakamoʻui ʻo māmani, mei he kamataʻanga pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e ʻapongipongi, tau tūʻuta lelei. Pea ʻikai tuku mate, ka ʻoku ʻikai lava. Pea naʻe tokanga ai, ko e kau, hangē ko e lau ko ē, Kalisi, ko e Pokemon, ko e kau Loma. ʻO lau, mo e fakaʻekonōmika, feka ʻaupito. Pea naʻa nau ʻamanaki leva ki he Mīsaia, ʻoku haʻu ʻo fakamaʻamaʻa ʻa e kavenga, Tuku ʻa e tukuhau, pea tama poto. Sio ki he taʻaki Sīsū ko ē. Haʻu ia ʻo unuhi mai ʻa e tangata mei he mālohi ʻo e angahala, fuʻu peki. Mo e mate, ko e foʻi ngaahi kamata ia ʻo e ʻilo ki he puleʻanga. Vete kitautolu mei he angahala mo e mate. Ka tau tūʻuta ki he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko e tau tolu mo peni, ko e tini ʻaki te fakamanatu, tau hā. ʻI he hū e fiefia, ʻikai ke lava ke tatau. Ka ne mo tō valea. Ko e hā ʻa e tatau. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi, meli ʻo toki fale. Ko e ʻosi pē ʻetau malanga, tau tuku atu pē hoko e taua. Pea tau hiva, Pāsika, taʻu foʻou, Kalisi. Pea fasi fakafonua. Pea ko ʻetau vete. Pea meʻa atu e taʻahine Pilinisesi Kaloni. Maka. ʻEiki. ʻE tama. Pilinisi ka tā pāhau. Ka kui kui o. So na ma e o. Ko e ʻosi ia, ka tau toki lotu lata, ka tau toki lotu kakato, ka tau toki kelesi kakato. Kui. Mālō. Ko ia, ʻosi pē kelesi, pea fasi fakafonua, pea ʻatā e taʻahine Pilinisesi Kaloni ia, ka tau toki hoko, ka tau toki hoko. Ko ia, fai mai ʻetau hiva, Hāʻele Taʻu, ko e miniti fā mahalo taimi, pea mo hiva mai, mo fā, tau kau loto, ke pū. Kana tāmaki e fononga tau hā mai, ka ʻe kite maʻu pē, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO pehē, ʻoua ʻe manavahē. Fononga pē, fononga pē, fononga pē. Puli ʻo tau vaivai. 45. Tau hiva kalanga ko e kuonga, tau e taha ʻetau fononga. Ko e ʻaloʻofa ne fai ʻe Sihova. 45 mita kātoa. Tau hiva kalanga ko e kuonga, tau e taha ʻetau fononga. Ko e ʻaloʻofa ne fai ʻe Sihova. Fā ʻo e veesi. Pea ʻofa ke maʻu hoʻo lea pau. Mālō. Ke feohi mo au ʻe Tuʻi ʻo e nāunau. Ke ke oki kia au, ko fau ʻe au. Tokatāmaki fau, fili mo e tau. Tokoni au, kapiteni tau. ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni, pea pehē ki he taʻahine Pilinisi Kalauni, pea mo homo fale, pea mo e ʻaho. Te mau toki hoko atu mautolu ʻo fakaikiiki. But our best for us. He ko e ʻofa kuo fai, ʻoku mau hao ai, ʻoku mau lavaʻi. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ke feohi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki kiate kimautolu kotoa pē ʻo hili mai ki he taʻengata. ʻOfa pē ni kae hoko atu e lotu.